Екатерина Захарова дьон кутун-сүрүн туппут норуот тапталлаах ырыаһыта, саха күөрэгэйэ. Кини ылбаҕай ырыалара бар дьон сүрэҕэр-быарыгар, өйүгэр-санаатыгар үйэлэргэ иҥпитэ. Уһулуччу талааннаах ырыаһыт Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр Афанасий Семенович Захаров дьиэ кэргэнигэр 1920 сыллаахха от ыйын тохсус күнүгэр Күрдьэх диэн алааска күн сирин көрбүтэ. Кини кыра эрдэҕиттэн тулаайах хаалан, оччотооҕу кыһалҕалаах олох аһыытын-ньулуунун барытын билбитэ. Эмис начальнай оскуолатыгар Чыраайы алааска үөрэммитэ, ол кэнниттэн эдьиийигэр Дьокуускай куоракка киирэр. Екатерина 16 сааһыттан Марк Николаевич Жирков төрүттээбит музыкальнай-драматическай театрыгар национальнай хорга сүрүн ырыаһытынан үлэлээбитэ. Манна кини айылҕаттан талаана биллэн-көстөн барбыта, театр кэскиллээх талааннаах солистката буолар. Катя Москваҕа баран чараас пластинкаҕа уонча ырыатын уһултаран сүрдээҕин үөрэн-көтөн кэлбитэ диэн Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Дарья Барашкова ахтыы суруйар. 1944 сыллаахха Воронеж куоракка музыкальнай училищеҕа үөрэнэн иһэн сэрии мэһэйдээн дойдутугар төннөн кэлбитэ уонна салгыы хорга ыллаабыта. Катя сыанаҕа олус тупсан, үөрэн мичилийэн тахсан, кэрэ чуор куолаһа зал иһин толороро. Тиһигэ суох 13-үү, 14-үү ырыаҕа тиийэ ыллыыра. Онно күөмэйи кыратык да бүтүө кэһиэҕириэ диэмэ, төһө элбэхтик ыллыыр да, соччоннон улам аһыллан чөллөрүйэн иһэрэ диэн үгүс дьон ахтар саныыр. Искусство эйгэтигэр аҕыс эрэ сыл үлэлээн, бэйэтин кэнниттэн өлбөөдүйбэт суолу-ииһи хаалларбыта. Дэлэҕэ да норуот кинини таптаан, кини талааныгар сүгүрүйэн, саха күөрэгэйэ диэн ааттаатаҕа. Екатерина Захарова үгүс өрүттээх репертуардааҕа, киэҥ диапазоннаах ырыаһыт этэ. Сахалыы, нууччалыы, украинскайдыы ыллыыра. Ону тэҥэ арҕааҥҥы дойдулар уонна нуучча классиктарын айымньыларын эмиэ толортообута. Сахалыы ырыалартан Марфа ырыата, Ол түүн, Күөрэгэй, Кэҕэ, Түүл, Бырастыы эн Кавказ, нууччалыыттан Ах ты, ноченька, Поздно вечером сидела, Зачем тебя я, милый мой, узнала уонна да атын ырыалары толороро. Ыллыыр киэһэтигэр театрга эрдэ баҕайы кэлэн, таҥнан-симэнэн, сирэйин-хараҕын оҥостон баран, кими да кытта кэпсэппэккэ, быһыыта-таһаата адьас уларыйан, ис-иһиттэн иитиллэн олус кэрэтик ыллыыра. Саала иһэ бүүс-бүтүннүү өргө диэри намыраабыт ытыс тыаһынан өрө оргуйа, ньиргийэ түһэрэ диэн ахтан-санаан ааһаллар. Екатерина Афанасьевна талааныгар сүгүрүйэн, скульптор Елена Посядок гипсэннэн портрет чөчүөн оҥорбута. Биллэр художниктара Петр Романов уонна Леонид Ким хартыынаҕа уруһуйдаан хаалларбыттара. Искусство үлэһиттэртэн биир бастакыннан Саха СССР 15 сыла знагынан наҕараадаламмыта. Степан Тадаскинов тылларыгар «Кэрэ куолас Кэтириинэ» диэн ырыаны Афанасий Кузьмин матыыбынан айбыта. Специалистар этэллэринэн, Уралтан бэттэх киниэхэ тэҥнээх ырыаһыт суох диир буолаллара. Ол курдук ураты күүстээх, олус кэрэ, дьикти куоластааҕа. Хайдах эрэ күөрэгэй чыычаах сааскы ыраас күн көстүбэт үрдүккэ тахсан баран, ыллаан дьырылытарыныы этигэн көмүс күөмэйдээҕэ, сахалыы кэрэтик иһиллэр икки хос куоластааҕа. Чаҕылхай сулус Екатерина Захарова 1945 сыллаахха олус эдэр сааһыгар сэлликкэ ылларан орто дойдуттан барбыта. Кини саха норуотун кутун-сүрүн туппут тапталлаах ырыаһыта. Төһө да кылгас олоҕу олордор, кини сырдык аата үйэ-саас тухары умнуллубат. Ыллаабыт ырыалара уостан уоска бэриллэн ылланыа турдаҕа. Кини аата номох буолан иһиллэ туруоҕа.